Songyai Pum Assam Police para dhori kena loi jaise. Tin bar, char bar, panch bar hoi ase. Tai bazar te jabo koi kene ulai jaise. Apuna yate manu toh loi jabo koile toh 6 lakh dibi koise. Rati 4 baje nishina jail te morise naki? From where they received the information, that we cannot say. Lockup punja bichite tar logote mobile aru Aadhaar card mangise. And the checkup was done by the reputed doctor Geleki. Itu dead body toh corridor te rakhi thakise. Etia Hornbill TV, Mokokchung district laga Anaki C Bosti. Moi laga piche te Hornbill TV te apuni khan ekta visuals dikhibo. Ekta dead body. Kun Hengyai Phom koi kene ekjon common public Anaki C Bosti laga kun daily wagers thakise. Aru itu laga kahani moi explanation koibole ja agete tai ki ase, ki nai, tai kuntu bosti ase, moi particularly kobo. Anaki C Bosti te ekjon daily wagers thakise, according to village council. He was also graduate. Unemployment thakisile, itu karne Assam aru Nagaland laga border area te kinba jaga khan thaka, tai daily wagers kori kene nijor livelihood pali thakise. Unfortunately, 16 August te taike army khan pora dhorise koi kena ekta khobor ulaise. Aru we are not confirmed etia tak tai kuntu date te death hoise, but ekta khobor ula tu Sibsagar jail bhitor te tai death hoise. Aru etia tai laga bosti Anaki C te Hornbill TV ahi kene apuni khan dekha nisina tai la dead body last funeral di ase. Ki ase, ki nai, etu kahani bosti village council, tai laga baba aru public khan apuni khan dekha nisina sob phale etia public khan sob jama kuri ase. Aru this is not for the first time, according to village council. Number of, aru moikhan strictly kobo, they were completely common public, according to village council. Ami etu kahani explanation tu hudibo, aru aji Hornbill TV te apuni khan dekha hisab te itu bosti laga chokra kun Hengyai Phom koi kene ekjon thakise, tai unfortunate ekta death hoise, aru last funeral te aji Hornbill TV ahi kene ase. To first moi village council para shuru koribo, spokesperson khan moi logote ase. To sir, apuni ami khan ke kobo lage, what was actually happening, aru etu ki hoi thakise, aru aji laga status te moikhan dikhi ase, actually ghatna tu ki hoi thakise? Ami Anaki C Village Council, etia ama khan tinta bosti milai kena, etia dead body laga jaga te sob manu mota maiki, horo bacha khan sob jama kuri kena, ghor manu khan afsos kuri kena, yate bohi ase, dikhi ase. Aru to the point te ahibo ami. Etu Hengyai Phom, tai 16 August 2022, Thursday, Sambale, Geleki Singibiel, Anaki majote, Anaki C laga tea garden majote, Geleki OC ahi kena, Hengyai Phom para Yimsidila loi kena Assam Police para dhori kena loi jaise. Etu sam te hunise, rati te thaki kena tai laga ghor manu khan para ama khan Anaki C council khan logote ahi kena etu report tu dise. Etu karne ama khan Anaki C council khan thana te jai kena OC ke log kuribole jaise. OC log kuribole ja tu tai ke bi log kurise, tai time tu nide. Aru bishi request kuri ase OC para. Mane OC mane tai laga naam tu R Roni Yar. R Roni Yar tai laga naam ase. Aru second time bi koi ase, tai time nide. Etu karne ami khan Geleki thana bahar te khara kuri kena, "Are sir, kom se kom ama khan council aha tu Nagaland te second government tu council ase. Etu karne ama khan ki iman record nohoa tu mon biya paise. Geleki OC iman ahi ase, hoile bi apuni nishina Geleki OC dikha nai. Etu karne mon biya paise de," koi dise. Tate medical treatment bi loise. Medical treatment kuri kena tai laga medical report bi palaise. Aru 2 din piche te tai laga, tai toh mane mori jaise eneka hunise. Ama khan council khan para ghor manu khan logote, tai logot, ghor manu khan logote koise, Assam Police khan para sign kuribi, postmortem lobo eneka koile bi, joborjosti ahile bi sign nokoribi de eneka koi kena thaka time te, acha, nokoribo koi kena thaka time te, ama khan Sibsagar pongja time te toh hoile, gun point te ahi kena tai khan logote sign tu jabardasti kuri kena sob kam khatam hoi kena thakise. Etu karne ama khan council para koa tu mane etu first time nohoi, etu para tin bar, char bar, panch bar hoi ase. Etu karne administration line te ki jabo jabi, hoile bi etu dead body mati te hala piche te ama khan tinta bosti council milai kena, public milai kena ki kam kuribo, ama khan laga kam bi kuribo. Aru lagise koile tu Assam aru Nagaland Anaki area laga communication ke bi ama khan phone kuri kena rakhibo de koina ami laga council kotha khatam hoi ase. Aru yate ama khan public leaders khan logote time di ase. Aru etia apuni khan Hornbill TV te huna nisina complete etu death tu unfortunate ase aru ji procedure according to law hisab te bi unlawful activities korise koi kena allege kuri ase. Etia tai laga baba moi logote ase, baba ke hudi sabo. Baba, actually etu din te apuni last khobor ketia paisile? Apuni khobor pa hisab te jai kena tate ki scenario apuni dekhisile? Acha, ami etu Hengai laga kahani laga etia kobo. Amar etu Hengai baba ase. Amar chutu mutu kam kuri kene etu amar dangor chokra Hengai tu amar likha pora kuri kene tai graduate hoise. Etu amar kheti te etu chutu mutu ki ki etu koila tu ki ki kam ulai kene daily wages kuri kene thakise tai. Eneka kuri kene tai khan ke sai ase. Aro maiki duijon ami laga family khan bi sob sai ase. To eneka hua tu tai 16 August te tai bazar te jabo koi kene sambale chutu ama tai duijon ulai jaise. Aru etu piche te tai thana te police khan dhori kene ase koine council khan moi ke khobor dise. Eneka thana para khobor paise koine. To thik ase koi kene moi thana punchise. To OC para apuna yate manu to loi jabo koile to etu 6 lakh dibi koise. 6 lakhs OC pora demand korise. Demand korise. Geleki OC pora. Acha. To ami tu hajira kuri kene kha manu ase. Ami tu nopare. To chutu ama tu tai ke release kuri dise. Amar bacha ke tu lockup te hali dise. To lockup te tu 24 hours tu. Chutu ama matlab tai logote aru ekta maiki manu bi arrest korisile. Hoi. Acha. Chutu ama aru amar bacha, etu Hengai, dangor chokra. Hoi. Tai duijon bazar jai dekhise. Hoi. Tai khan dhori kene thana loi jaise. Hoi. Aru poisa 50,000 dia pichote chutu ama ke eri dise. Oh, tai ke release kuri dise. Hoi. Aru amar bacha ke lockup hali dise. Ja kali 8 baji eneka moi ke phone marise. To ami receive kurise. Apunar bacha tu etu Sibsagar jail te olop serious ase koise. To moi tu taratari ready kuri kene etu khandan manu khan maiki ami khan jai kene punchise. Tai tu amar bhabana tu rati 4 baje nisina jail te morise naki. To hospital te, etu Sivasagar hospital te ani kene etu bacha tu bahar te rakhi thakise. To ami ahi kene punchise. Council khan aro ami khan etu bosti etu leader khan, council khan ahi kene ami khan sob etu ki ki kuri kene ahi jaise. Aro postmortem ki ki tu ami laga bacha ase, ami nokoribo koise. Hoile bi public khan bi sob jama korise, police khan bi ekdom. Etu postmortem apuni ke sign kora time te Nagaland administration thaka manu thakise ne thaka nai tate? Etu time te thaka nai. Etu time te thaka nai. Etu time te thaka nai. Takan tu iman deri rukhi noparibo. Etu sign tu koribo lage koise. To ami khan bhoni khan bi thakise. Aru khandan manu khan bi thakise. Tai khan police khan public khan sob ami khan run kuri kene ekdom threaten di kene ki ki kuri kene ekdom jabardasti etu morok tate bacha tu tate thakise, tate hali kene thakise. Tala bi tai khan jabardasti khuli kene amar tu osor tak jai kene moi mana kuri ase. Hoile bi tai khan tu ekdom by force kuri kene moi khan ke ekdom jabardasti sign kuribo koise. Acha. To upai nai. Ami khan sign kora pichete etu Etu council khan aro public khan pahunchi kene etu thik nai koise. To ami khan upai nai. Acha. To tai khan ahi kene public khan, police khan round kuri kene moi khan ke eman dhamki di ase. Hoi. Eman bhaibos kuri ase. Hoi. Etu pra moi khan to upai nai. Etu kora piche te tai khan ahi kene pahunchise. Aru etia Hornbill TV te tai laga baba koa hisab te forcefully tai ke postmortem te sign koraisile aru bishi tate, jitia takhan baba pahunchise koa hisab te, according to his father, titia tai khan ke forcefully postmortem kagos te sign korise, tate Nagaland administration laga kun bi member thaka nasile. Aru moi logote etia yate kiman apuni khan public dikhi ase, sob tai ke last funeral dibo ahi kene rukhi ase. Aru moi logote kunuba etia yate laga manu ase, to moi hudi sabo, sir, actually what was happening? Aru apuni khan etia itu ghatna ke keneka claim koribo? Strictly ki ki point te itu Assam administration hobi, dusra administration hobi, unlawfully to kam kori ase koi kene koise? Itu laga khobor huna time te village council khan logote contact korise. On 16th of August, around 3 afternoon, Assam Police pra civil dress te lead kuri kena ahi kena ama khan laga jurisdiction te tai khan hide kurina thakishe. From where they received the information, that we cannot say. Yeah. But they were waiting to arrest. Itu time te tai khan ahi kena arrest kurishe, maiki bi ekta thakishe. Aro civil dress te tai ke arrest kurina loi jaishe. Our question, ama khan laga question to, tai khan other state te without informing to the administration of Mokokchung district counterpart, yate aro government agent, village council ase, tai khan logote guide namangi na, why they exercise? Tai khan laga power to, Assam laga power kile Nagaland te exercise kurise? Yeah. Itu ekta ase. Kali porson enika hobo pare. Hoile bi itu time te village council is authorized and appointed by the government of Nagaland, which is clearly mentioned in the Constitution of India. Itu ekta ase. To tai khan yate ahi kena tai ke dhora tu bi without any information dhurise, itu bi ekta illegal ase. Second thing, maiki dhuribole to woman police lage. To woman police thaka nai. Aro tai ke uthai kena loi jaise. After reaching the lockup, lockup punja piche te tar logote mobile aro Aadhaar card mangise. No other statement, but directly demand for 80,000. Negotiated, itu piche te 50,000 cash OC laga hate di kena, Geleki OC pora Geleki OC logote di kena, tai ke release kurina ahise. Itu piche te, itu baba para etia koa nishina, on the second day, OC para 6 lakhs te bi release kuri dibo koise. Hoile bi yate tai khan farmers ase, hand to mouth thaka manu ase, kot para poisa dibo? That's next to impossible koi kena tai khan chari kena ahise. Itu piche te tai khan on 18 afternoon tai ke Sibsagar laga jail te deport kurise with a proper medical checkup. And the checkup was done by the reputed doctor Geleki. Hitu piche te tai laga health to okay ase koi kena certify kuri kena uthai dise. Tate khali prescription ekta di kena ase. Later on you can show in the camera also. Apna khan etu prescription dibo pare, doctor para dia to. Vitamin ekta, liquid ekta di kena ase. Sai kena jail te tai ke humai dise. Humai kena on 21st August around 8 in the morning, IO para etu laga mura laga baba logote phone kurise. Apni laga bacha serious ase koa karne immediately tai khan family members khan rush kurise. Rush kuri kena tate punja time te jail te nai, hospital jaise. Hospital ja time te etu dead body to corridor te rakhi thakise, baranda te rakhi thakise. Gao saisile etu etia mura laga nohoi. Ama khan sob jani ase, we all know that after death, ama khan la body ki hoi, tan hoi jai to. Etu karne, this is a custodial death ase etu. Jail te murai dia laga ase. Ama khan tai ke murai dibi de, kuna pota nohoi. Police to Public karne, secure karne, bacha bole karne police rakha laga ase. Hoile bi tai ke toh mura bole loi jaise. Ama khan bi video bi sob dibo apna khan logote. Ta khan para kinika marise, back side completely black. Ta laga lower abdomen completely black ase. Ta laga hat aro face khan sob pura ta khan para mihin kurina jua ase. In that condition, why the doctor certified that he is okay? That is our question. Enika condition te bi doctor para bi okay kurina certify kore naki? Etu bi galti ekta ase. Murai kena thakise. Kali ama khan ke khutbo huni kena ama para koise, "Do not sign in any paper until the administration reach the spot." Nagaland administration. Yes, from the Tuli. So we have already consulted with our honorable DC and SDPO Tuli, village council. Ama khan sob taka logot nukuribi de, nukuribi de koina thaki kena ama khan nubung jatak sign nukuribi koise, but they are forcing like anything. They force the parents like anything to sign it. Later on, I got a chance to talk with the so-called magistrate of Sibsagar, the lady. Ami kotha koa time te tai koise, "Who are you?" Ami koise, "I am representing the village council." Ena koise, "You are not authorized." Village council to ki ase ena koise. The lady, I just want to tell her that please go through the Indian Constitution and the Act of Village Council. The village council is appointed by the government of Nagaland. They have their own appointment and they are the agent of government. So they have every right. If anyone comes from the outside as official, they will first ask and take the permission from the village council. Then only they can enter. Otherwise, they cannot even conduct a single meeting without the village council. Etu karne ami etu Sibsagar laga lady who is called magistrate, tar bi etu bhalke bujile bhal ase. Aru etu jaga te moi apuni ke ekta kotha interfere kuri ase. Etu already army khan para dhori kene Yeah, I just want to come to that point. Moi ekta question hudi lobo. Takhan khobor dise ki tai NSCN KYA logote member asile aru tai laga hat te live ammunition pa karne itu case takhan loi ase. To apuni khan bosti council aru yate village manu pora taike sob manu dikhi ase, taike daily wages thakise. To itu takhan laga itu statement opor te apuni ki kobo? Ami kobole mon do, tar logote ki paise, that is not our lookout. Tar ki saman dhurise, ama khan tate lookout eko nai. Hoile bi false allegation lagaise. Ama khan laga Geleki laga police khan para. Tar khan dhura do Geleki laga thana police khan para dhurise. Hoile bi later tar khan koise army para dhurise na koise. Hoile bi yate Anaki bosti, ama bosti manu kiman ase? Bacha, dangor sob khan para Geleki manu do poila para dosti ase. Aji kon ahe, kali kon ahe, OC kon ase, second OC kon ase, constable kon ase, sob jani ase ama khan. Hoile bi ta khan ahi kena dhura time te ama khan pagla nohoi to, bosti manu. OC para ahi kena dhuri ase, tar ahi ase, sob A to Z naam tak bi kobo pare. How can they use the army? Etu ekta ase. Aru tar NSCN K ase, etu ase, ama khan etu to hoile guarantee ase. He is a villagers, tar farmers ase. He is a well qualified unemployed. Just they are blaming. Ama khan tar to underground ase, ama khan village council khan bi tar logote bachabole nejabole asile. Hoile bi since he is a public, public hua karne and one of the educated person, ama khan bi tar khan ke village council tak bi jai kena request kora laga ase. They are blaming, and even the Assam Rifle also, they have posted the picture along with the accused. Ena kurna ta khan para dhura nishina ta khan bi acting tu korise. That shows they are not responsible of the uniform. Ta khan laga uniform ki lagai kena ase, ta khan bi etu logote respect nide. Mane ta khan tu blackmail kuri ase to. Arrested by the police. How comes the Assam Rifle? Etu ekta ase. And this is not the first time. Etu hoise charbar 1975, Taulong. Ama khan laga Anaki kheti te kam kuri thaka time te Assam Police para dhuri na loi ase. Tar jail para wapas aha nai. Morise. That is in the year 1975. 2006 te Mr. Alam, etu bi cha bagan kuri thaka time te Assam Police ahi kena on the spot mari kena rakhi di kena jaise. 2017, Atkil to Geleki laga on the way te, aru ama khan laga Village Development Board laga chairman ekta, VDB, Tamjin Nangsa, ta ke bi murai dise. Aji fourth time ase. ama khan bi kiman tak tolerate kuribo? Ama khan bi manu ase to. Nijor baba, bhai, kokai murai dia pichete ama khan bi chup chup thakibole mon nai to. Ama khan Geleki laga public logote dos nokore. Not in Assam General, hoile bi government pra, takhan pra etia exercise kura to galti ase. We totally blame and he is murdered. Taike murai dia ase to by the Assam Police. Etu karne ami request kuri ase to our respected administration, Sibsagar, immediately Geleki laga OC kun ase, taike suspension dibo lage. Aru etu laga ki ase, ama khan bi even up to the Human Right Commission, Government of India, iman tak bi aman jabole ready ase. As village council pra etia koise, etu karne ama khan etu laga action noloa tak to hole aha joa from the Assam, from the Nagaland, within the Anaki jurisdiction, bon thakibo. Aru etu apuni khan Hornbill TV te huna nisina, this is not for the first time. Unfortunate ekta death hoise, aru unfortunate death te kun particular person Anaki C village laga manu morise, aru tai completely, according to village council aru villager, tai daily wager thakise. He was not any link with NSCN, KYA, eneka kiba group logote tai laga eku link thaka nai aru daily wage kori kene tai laga family pali thakise. Aru yate ekta dangor sawal utha tu ki unlawful activities administration pora eneka korise koi kene allege kori ase Geleki OC. Jodi tai kiba link asile dusra unlawful activities kora organization khan logote link asile, ki karne 6 lakhs tu demand korisile? Matlab 6 lakhs tu poisa tu dise kole eneka dusra organization khan bi free movement koribo paribo niki, eneka ekta kotha ase. To itu jagate Honorable DC Sibsagar aru Honorable SP Sibsagar etu immediate action lobo lage koi kene koise. Aru eneka kahani tu Nagaland te not for the first time. We have already know about Oting incident. Tate bi miscommunication aru misinformation dia karne 14 villagers, 14 villagers morisile aru we have already telecast etu. Ami khan worldwide etu janise, etu ghotna condemn hoise. Aru jodi tai illegal activities te asile, to ki karne according to law joa nai? Aru poisa tate kote pora ahise? Aru Nagaland, Assam, eneka jaga border khan te jitu Anaki C bosti ase, besibak manu dependent ase Assam, aru Assam laga besibak manu ase dependent Nagaland te. Etu kun bi deny koribo napare, it's completely fact. Etu pichete bi eneka border te unlawful activities ki karne ekta administration pora, ami koa kotha nohoi, etu village council pora allege korise ki misinformation bi takhan logote thaka nai. Aru ekjon yate koa hisab te tate pora ekjon magistrate ke kotha kora time te tai village council ke avoid korise koise. To etu one constitution, one India, ektai constitution ase. To tate keneka village council laga rules tu Assam laga government tu najanibo? Etu ekta kotha te olop yate ekta doubt ase. Aru tai laga death tu we are not confirm. Ami khan bar bar koa nohoi. Tai laga jodi tai legal activities te asile, lawful activity, lawful, law pora, under law pora jabo lagisile case tu. Aru koa hisab te dead body te tai laga upper part, lower part te bishi dagi ase aru hospital laga bahar te pelai asile. Tai bi human ase. To tai laga, tai morise kole bi tai laga right asile tai ke bhal jaga te rakhibole. Aru yate pora kuntu maiki manu tai logote jaise, tai ke tu 50,000 pora sari disile. Itu kotha tu public janibo aru itu ghatna tu itu not only district administration inquiry hobo lage, itu CBI inquiry hobo lage koi kena, higher authority inquiry hobo lage koi kena etia village pora allege kori ase. Aru ami khan etia dekhabole bi itu ekta afsos news kori ase, hole bi eneka condition te takhan la ghor te ki jai ase itu tu sob manu jani ase. To eneka ghatna jodi continuous hoi thake, Assam, Nagaland, Meghalaya eneka seven sister te moikhan border te bhai kokai thaki kene jiman ase, itu tu ekta valueless ase. Both administration bi eneka bhal pora sabo lage, both administration bi nijor nijor duty koribo lage, aru ketia bi forcefully kam koribo nalage koi kene village council aru village public pora etia Hornbill TV te janai ase. Aru itu moikhan Hornbill TV te aji ahi kene ja kali dead body yate pora khobor paise aru etia bi tai ke funeral dibole aru sob pora afsos thaka tu tai tu medical certificate tu doctor pora okay di ase koi kena ama khan ke koise, hoile bi etia moikhan photographs bi telecast koribo, ki bi telecast ase, jiman yate ami khan evidence ase, etu ami khan Hornbill TV te dekhabole try koribo, hoile bi tai ke pura completely torture kora laga nisina ekta status te tai laga dead body ahise. To etu further inquiry hobo lage, further yate kiman administration ase, aru ekdom sob pura afsos kotha tu Nagaland government laga ekjon bi administrative officer hobi, executive hobi, postmortem kora laga jaga te thaka nai. Aru etu tu according to law both state laga ghatna ase, duita administration thakibo lagisile, hoile bi etu kora tu forcefully ase koise. To immediate Geleki OC kun ase appointed, etu Superintendent of Police Sibsagar pora aru DC pora especially, aru etu ekta dangor allegation uthi ase, 6 lakhs poisa tu ki karne tai khan demand korisile? Jodi tai illegal activities asile, court ke kiyo kora nai, court te kile submit, hearing jabole time dia nai, eneka ki karne ekta status, aru tai ke complete status tu ghor manu ke kile, jodi tai serious asile, 2 din age te kile khobor dia nasile? 16 te tai ke arrest korise, 17, 18, 19, 20, kuntu date te morise, we are still not confirmed. Kintu tate pora khobor aha tu kiba tate gaps lukai dise niki, eneka bi ekta question uthi ase. To etu further inquiry hobo lage aru higher inquiry hobo lage koi kine village council aru yate thaka sob manu funeral last dibole aha time te allege kori ase. Aru Assam government hobi, ji government te etu ghatna to etu logote involvement ase, higher authority khan Nagaland administration logote cooperate kori kine etu ghatna to jaldi yate pora uthai kene ekta bhal solution aru justice dibo lage, family ke justice dibo lage koi kine appeal kori ase. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV, me Hornbill TV reporter Deep Saikia from Anaki C Mokokchung. 16 August te Singibil area te Anaki C bosti laga kuntu particular person ke Assam Police arrest korisile, ami khan dekha nisina unfortunate ekta death hoisile. Aru itu ghatna laga main witness etia Hornbill TV te moi logote ase. Kun ekjon maiki manu yate apni khan dikhi ase Hornbill TV screen te. Tai itu din te particular itu person logote thakisile aru tai ke kun pora arrest korisile, keneka status te arrest korisile, itu janibole mokhan aji ponchise. To madam, apuni ke hudibole mon thaka to 16 August itu chokora logote apuni tai ke kot log paisile, tai ki status te asile aru tate apuni ke bi arrest kori kene loi jaise koi kene mokhan jani paise, piche te chari dise. To itu laga kahani tu keneka ase, itu Hornbill TV te clearly kobo lage, tate kun thakise, kuntu jaga ase aru apuni ke arrest kora time te Assam Police laga human part tu thakise ne thaka nai, itu khan sob kobo lage. Moi yate ekta kotha kobo. 16 August te ami khan etu Geleki pra ahaise, moi tu chokra ami dujon. Ahai kena moi tu adha rasta te rakhi kena tai tu cycle loi jaise. Ja pichot te aro cycle biya ekta loi kena aha tu tai pra, "Aunty, moi ke ek bar thakai dibi," koa pra moi thakai dise. Etu time te Assam Police ahaise. OC bi hoi kena ahaise. Tai khan dress te aha nai. Etu pichot te women police thaka nai. Etu chokra tu thorise, etu pichot te, "Aunty, apni bi loi jabo," koa pra. Moi bi, "Acha, eku nohoi." Moi koi dise, poila tu, "Sab, moi tu eku nohoi, moi eku galti hua nai, moi cycle thakai bole ahaise," enika koi dise tai khan ke. Hoile bi, etu chokra logote moi bi loi jaise. Loi jai kena thana te moi alag te aro chokra alag te rakhise. Etu pichot te moi laga mobile aro Aadhaar card mangise. Etu pichot te ghor manu ke phone kuribi koi kena tai khan pra 1 ghonta nishina thaki kena moi ke mobile dise. Mobile dia pichot te moi ama ghor manu ke phone kurise. Phone kura pichot te mota aro ama ghor manu khan ahaise. Ahai kena tai khan ki kotha patise moi najane, last te likha likhi eku nai. 80,000 mangise koise, hoile 50 pra bindu phasla hoi kena jai ase. Likha likhi eku nai de, enika koi dise. Itu din te ami ke kobo lage, tate Assam Police thakisile na particular army khan thakisile? Assam Police hi thakise. Itu pichot te thana te army khan ahaise. Matlab arrest kora time te army khan thaka nai? Thaka nai, thaka nai. Aru apuni jetia log paisile, tai logote ki ki thakisile? Bike thakisile aru dusra kiba saman dekhisile neki apuni? Moi bike tu moi thaka pra moi dikhise. Hoile bi ki saman ase moi tu dikha nai. Hoi. Aru tetia apuni ke women police pora nathaki kene etu kuntu area pora apuni ke arrest kori loi jaise? Etu ami khan laga etu bagan te tate thorise. Aru etu time te women police tu thaka nai? Thaka nai, sir. Aru thana te loi ja pisote apuni ke tate women police logote rakhise? Hoi, hoi, hoi. Women police duta thakise. Hoi, etu kiman timing te apuni khan ke arrest kori loi ja ase? Matlab 3 baje enika hobo na? Hoi, afternoon 3 baje. Hoi, enika hobo. Aru etia Hornbill TV te apni khan dekha nisina main eye witness kuntu particular person unfortunate ekta death laga shikar hoise aru ekta unlawful activities te taike etu death hoise koi kene allege kuri ase village council pra. Aru Anaki C bosti te ami khan etia logote thaka madam tu thakisile, tai logote etu din te main witness hisab te tai thakisile aru tai koa hisab te tai ke bi arrest kura time te Assam Police laga women constable tu ekta bi thaka nai. Aru pichete tai ke loi ja pichete 80,000 demand ahise koise. Geleki OC pora kun appointed ase, 80,000 demand korise tai khan laga ghor manu logote, aru 50,000 dia pichete tai ke charise koi kene ekta yate allegation ahi ase. To itu allegation laga side pora sabo jaise kole, jodi itu particular person kiba illegal activities te tai involvement asile, ki karne concern authority khan aru court laga hearing hobo jua time tak ekta law hisab pora jua nai. Itu te ki hoise, ki hua nai, itu further investigation hobo lage aru itu higher authority pora itu inquiry level ekta bohabo lage. Aru jodi itu hosa kotha ase, Geleki OC pora eneka 50,000 first taike dia pichete charise aru next din te 6 lakhs tak demand korise koise. To itu to ki hisab laga kotha ase, itu inquiry process te ulabo. Aji Hornbill TV Anaki C bosti te ahi kene itu madam ke log paise aru madam pora koa hisab te tate army khan thaka nai, Assam Police thakise civil dress te. To tai khan press release dia hisab te itu Anaki C bosti laga chokora ke army pora dhurise koi kene Assam Police pora allege kuri ase. Yate ki kotha ase, ki bhitor te hidden ekta picture ase, itu further inquiry hobo lage. Nagaland administration aru Assam administration both itu cooperate kuri kene itu laga family khan ke, ekta ghor laga daily wagers family pali thaka ekta chokora aru kun well educated thakise, taike eneka jodi misa false te taike girai kene morai dia ase, etu to unlawful activities ase kobo aru human rights violate kora kobo. Aru eneka kahani Nagaland te not for the first time. Jodi tai illegal activities te involvement the, according to villagers aru village council hisab te tai eku eneka link thaka nai, daily wagers thakise aru itu karne aji awaz uthi ase Anaki C bosti pora, village council pora ki yate allege korise Hornbill TV te apuni khan dikhi ase. Aru latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV. Me Hornbill TV reporter Deep Saikia from Anaki C village.